Songbidan no mwthang narwknani naharmung tei Home Minister Amit Shah B R Ambedkar ni sakao kok samani no kitingwi tini kaisa kha samani rally khlaikha Ambassa o hasteni Adibasi Congress ni bwkhaktwi khlaiwi. Puila kheno Dophalahar ni simi khlaiwi Sikaribari Community Hall o thangwi bongni o rally tini paithago. Oboni yagulo borok haino hai Sikaribari Community Hall nogo tini kaisa naithothok pandani bisingtwi khlaiwi haste beremni kaisa convention narwkjakha borokni haste Adibasi Congress ni bwkhaktwi khlaiwi. Oro tini hodom jodomni bisingtwi khlaiwi dalbidal beremni lukurokno phai manjak phaimani nukjakha. Oboni logi logi tinini o pandao tongbaikha hasteni Pradesh Congress ni achukphang kwcham MLA Ashish Kumar Saha akonsongno twiwi MLA Sudip Rai Barman tei Youth Congress ni achukphang tei Rwngswrwngnai Motha Congress ni achukphangrokno khobwi teibo hangkor tei block beremni dalbidal Congress ni adongrokno tini phai manjak phaimani nukha. Tini o salno kitingwi tei Songbidan swnamnai B R Ambedkar ni sakao kok sajakmano kebengwi tinini o rally khlaimano twi khursawi kok sai khwnarikha hasteni Adibasi Congress ni chairman Sobdo Kumar Jamatia. Tini je norokni o lama himboto, obo o asol mul mudda bobono twiwi. Kisudin age Parliament-o chini Slow, slow, slow. Home Minister Amit Shah chini o Doctor B R Ambedkar no jebabe opomanjonok kok saka, Ambedkar, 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 Ambedkar hwnwi tam masanai borok. Borok rok mwtaini bumung nakha hwnkhe sat jonom nai phano thangkhamung. A kok bwswk kirima swngsa. Jei borok Songbidan, Bharatborsoni Songbidanno swinai, Bharatborsoni Songbidanno chwng tini ST, SC, OBC, minority, chini je reservation, borokni bak sadinota, borok dhormo nirpekhota, abo Songbidanno chwng mano. Aboni bagwi bini o kok samano chwng selengwi tinini himboto, ebong oboni karone chwng Amit Shah no podotyag khainani ebong bono Bharatborsoni bororokni thani bo khoma sannani bagwi chini tinini o himboto. O himboto pai chini kaisa Adibasi Congress ni tini convention tongo. O convention o chwng Delhi ni khoroksa netritwo tubukha, Mister Ralte, abo soho chini tini State President Ashish Kumar Saha, tarpore AICC permanent invitee member Sudip Rai Barman, tai onnanno netriborgo chini o convention o kok sanai. Omoni logi logi tini haino hai Ambasani Sikaribarini Community Hall nogo tini o Congress ni pandao dalbidal thaini borokrok tini Congress no chajagwi BJP tei Tipra Motha yakar laiwi Congress ni bana romkha hinwi tini sai khwnarikha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Tripura রাজ্য প্রদেশ কংগ্রেসের আদিবাসী বিভাগের উদ্যোগে আজকে এখানে রাজনৈতিক কনভেনশন। এই কনভেনশনে পার্শ্ববর্তী আমাদের মিজোরাম প্রদেশ থেকে মিজোরাম প্রদেশের প্রাক্তন মন্ত্রী, প্রাক্তন পরিষদীয় দলনেতা এম জেড রালতে সাহেব, উনি আমাদের মাঝে এসে উপস্থিত হয়েছেন। উনি সর্বভারতীয় আদিবাসী কংগ্রেসের ন্যাশনাল কোঅর্ডিনেটর। আজকে এই অধিবেশন 500-র অধিক আমাদের প্রতিনিধি এখানে উপস্থিত হয়েছিল এবং আনন্দের বিষয় যে আমাদের ভ্রাতৃপ্রতিম মিজোরাম থেকে আসা রালতেজি সর্বভারতীয় প্রতিনিধি রূপে উনি রাজ্য কংগ্রেসকে, আদিবাসী কংগ্রেসকে শক্তিশালী করার লক্ষ্যে এবং রাজ্যের আদিবাসী নেতৃত্বদের আগামী দিন ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচন নিয়ে আদিবাসী এলাকায় সমস্ত আদিবাসী জনগণকে, তিপ্রাসা ভাই বোনদের, তাদেরকে উজ্জীবিত করার লক্ষ্যে উনি এখানে আলোচনা করেছেন, সমৃদ্ধ করেছেন। সাথে সাথে আজকের এই কনভেনশনে একটা বড় অংশের আমাদের রাজ্যের উপজাতি নেতৃত্ব কাঞ্চনপুর থেকে, পেচারথল থেকে, আমবাসা থেকে এবং আমাদের এই গন্ডাছড়া থেকে এসে এখানে তারা কংগ্রেস দলে যোগদান করেছেন। 34 পরিবারের প্রায় 134 জন এখানে তারা যোগদান করেছেন। দলের পক্ষ থেকে আমি তাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি এবং আগামী দিন দলের মধ্যে তাদের মর্যাদা অক্ষুণ্ণ রেখে তাদেরকে তিপ্রাসা জনগোষ্ঠীর কাজের সঙ্গে যুক্ত করার জন্য আমাদের আদিবাসী কংগ্রেসের যিনি চেয়ারম্যান শব্দকুমার জামাতিয়া মহোদয়, উনি পদক্ষেপ গ্রহণ করবেন, ওনাকে আমি অনুরোধ করব। আমাদের এই আজকের এই কনভেনশনে উপস্থিত ছিলেন সিডাব্লিউসির permanent invitee member MLA Sudip রায় বর্মন, আমাদের প্রাক্তন কংগ্রেস সভাপতি, প্রাক্তন বিধায়ক দিবাচন্দ্র রাংখল, প্রাক্তন বিধায়ক অশোক দেববর্মা সহ এক ঝাঁক উপজাতি নেতা। আজকের এই কনভেনশন সর্বতোভাবে সাফল্য লাভ করেছে। আমি আগামী দিন আমাদের এই 17 দফা দাবিকে সামনে রেখে আমরা সারা রাজ্য জুড়ে তিপ্রাসাদের স্বার্থে গণ আন্দোলন আমরা গড়ে তুলব। স্যার।